Malih sareng titiang Gedé Prayoga ring acara Tembang-Tembang Pop Bali. Sadurung lantur, titiang jagi ngwacén suara patra, pembahasané saking Dék Dar. Niki kocap ngirim salam majeng ring Luh Sulastri. Salamnyané salam kenal. Nah, niki lén prasida Luh Sulastri mangda rauh studio mangkin, sareng Dék Dar. Ini sané mangkin titiang aturang tembang, bisa banget ngelah tunangan penggemar radio. Ulian sesai, raga saling magatra ring ambara. Manénang raga majanji ditu ketemu ring acara Tembang Pop Bali. Arep kenehi melali ke muka radio. Duh penasaran, dot pesan beli nawang ragan adi. Di suba ditu, aduh cengekné, dong ranayang beli jatuh hati. Ngeruntat bayuné, tatana agi mengedi pamata. Penerima tresnan uliné, ulian dasar hati tulus lan suci. Wow, di radio genah pertama tresnané mapadu. Duh beli penyiar, pinaka saksi tresna, ritatkala iraga ngukuhang janji satia ngantos mati. Wow, beli penyiar, ampura déwék titiang nyelang genah. Nganggo tongos niki, anggén titiang majanji sareng gelah tiangé né baru, né madan Sulastri. Ngeruntat bayuné, tatana agi mengedi pamata. Tur nerima tresnan uliné, ulian dasar hati tulus lan suci. Wow, di radio genah pertama tresnané mapadu. Duh beli penyiar, pinaka saksi tresna, ritatkala iraga ngukuhang janji satia ngantos mati. Wow, beli penyiar.